Tai paisuts da nostre tiere di Cjargne a vivin personas che tal cilin a scoltivin las lôr passions intai diviers cjamps che l'art a dispon. Cussì, l'inzegn, il gust dal biel, la finece, la laboriositât, la manualitât, l'estro, la fantasie, a dan vite a oparas che no disparin par nuie nencje dongje dai lavôrs dai artiscj plui nomenâts. Dispès, il lavôr di cheste nostre int nol ven metût in lûs ta juste misure, o nencje cjapât in considerazion. Cussì, tai nostris paisuts si podin cjatâ dai vêrs tesaurs platâts che a palesin la bravure e las capacitâts da nostre int. Vuê nin a cognossi un di chescj artiscj, Pierin di Pierissut, o ben Pierin da Cela. Pierin al nas tal paisut di Cela, frazion di Davâr, che al pouse sot l'antighe plêf di Sante Marie di Guart, il 29 di Fevrâr dal 1932, fi di Rosa Cescutti e Raimondo Floriano Felice. Fintremai ai 18 agns al sta a Cela, al impare il mistîr di marangon, al à une grande passion pal clarinet e pa musiche, ma l'economie familiâr no pos permeti speses par chel cont, e cussì a nol pos lâ indavant cul studi. Come tancj cjargnei, par vuadagnâsi la bocjade al scuen fâ la valîs. Al fâs un an in Svuizare e po 20 agns in France, prime a Château e po a Sarcelles, tant che capo marangon tun cantîr. A 25 agns al si maride e tal timp al à dôs fias, Edda e Carmen. Cul taramot dal 76 al torne in Cjargne, al ricjape la sô grande passion pa musiche, al entre tal coro da plêf di Guart e tal coro Chei di Guart di Davâr. Al lavore sul imprin in propri e po cu la cartiere di Davâr. Tal 1993 a ven a mancjâ la sô compagne di vite. Cuant che al va in pension, al emple il timp cun diversas ativitâts. Al sta daûr cun dedizion a so barbe preidi, al dà vite a coltivazion di diversas varietâts di mei, al sperimente la produzion da pastorizazion dal most. La passion dal len lu puarte a rangjâsi encje cul tornio, dant vite a arcjas, gorletas, scunas e une biele varietât di imprescj, dulà che dongje da finece da lavorazion, in ce tancj al dà tal voli il biel contrast da sielte e abinament dai lens. Tal 1994 al perfezione la sô tecniche, cjapant part a un cors di intaiadôr a Paulâr. Pierin al impare a doprâ par ben sgoibias di ogni foze e misure par gjavâ dai tocs di len chel alc di masse che al tapone la figure che e je platade denti. Al prove, al fâs, al perfezione, al gjave, al staronze, cun coragjo e passion, cuasi che a fos une sfide personâl cu las sôs capacitâts. Tal museu da Plêf di Guart a è par ben conservade la statue di San Roc, opare di Meni da Tomieç dai prins agns dal 1500. Un timp a si cjatave ta gleseute di Cela a lui intitulade. Pierin al si proferìs di fâ une copie. Un lavôr di fin che al finìs tal 2009 e che al puarte a piturâ e a indorâ a cleulas dal nomenât artist Renato Puntel. L'esit finâl al lasse a bocje vierte. Il sant al è rapresentât secont l'iconografie tradizionâl, cul baston, la vieste e il cjapiel a faldas largjas usance i pelegrins, la barbe a dôs pontas e il deit che al mostre la plae su pa gjambe. La statue a ven regalade a comunitât e cussì San Roc al torne a cjapâ il so puest ta gleseute di Cela. Tal cjâf di Pierin a bulighe però une altre sfide, la riproduzion da tant nomenade Pietât di Michelangelo. Al studie a lunc l'origjinâl, oras e oras, di dì e di not, par capî da dulà començâ, ce tant gjavâ, proporzions e dimensions, cemût dâ la juste espression e fâ cjacarâ tal cidin chel Crist distirât tal grim di sô mari, la Madone. Tal 2012 la fadie a si siere e inmò une volte i restìn incantesemâts da sô bravure. Pierin al è un om che nol à la passion di metisi in mostre. Al lavore par se, pal gust di rivâ adore di meti a frut las sôs capacitâts, ta chê eterne bataice che ognun di nô al à denti di se, par capî fintramai adulà che si rive a esprimi e a pandi ce che al bol denti. artiscj. A i pandin i lôr sintiments, las lôr emozions, i lôr scrussis tai lavôrs che a i fâs e ce che no i contin, no i disin cu la vous, a si lu pues rivâ a lei enfre i riflès dai colôrs, enfre las pineladas o i colps di scalpel o las cjareças da sgoibie. La sodisfazion personâl dal risultât dispès a ripae par dut il scombatiment e il lavôr. Pierin al coltive la sô art dal len par une sô esigjence personâl e nol va a cirî vetrinas di sorte, e cussì la grande part dai siei lavôrs e je conossude da pôcs. Ma tal 2013 a lu convincin a meti alc in mostre ta rassegne Davâr Art Oms, dutune cun aitis artiscj. Al locale numero 3 Pietro Felice, di Cella di Ovaro, un not artist dal len. Pieri si fa conoscere alla sua città, ai suoi concittadini, ma non solo, con la sua grande bravura nell'intagliare, nel creare con il legno. Quindi davvero siamo molto orgogliosi anche di lui e di averlo in questa iniziativa quest'anno. Poi... Pierin al lasse chest mont tal 2019 a 87 agns. A reste la sô presince clare, sclete e gjenuine intas operas che chei di cjase e cualchi amì a àn bravure di vei, e par ducj la statue di San Roc che a dà il bondì ogni volte che i jentrìn ta piçule gleseute di Cela di Davâr.